Деза хир болчу мархийн баттахь, тахана довхачу деношкахь, хӀокху йовхонгахь марха кхобуш болчу нахана хӀоранне лаьа хир ду-кх, шен ял хӀун ю те АллахӀана хьалха? Я Субхьанал Мавла, тахана хӀора стага шега кхаьчна долу хӀума кхечу хӀуманца, шел доккхачуьнца дуста ма-дуьстинехь, и шегахь долуш долу хӀума дайло стагана. Тахана вай вуьйцур ву шуна, иншааллахӀ, сийлахь хир волуш волу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьаби. Мила вара иза? Думрат ибн Жундуб олуш волу, радияллаху Ӏанху. И мила хилла те? Цуьнан хьакъехь доьссина долу аят а, АллахӀ Дала таханлера довхачу дийнахь вай кхобуш долу марха, цу мархийн хьокъехь аьлларг, цу Жундуб хьокъехь аьлларг, и шиъ тӀетӀедиг хьовсур ду вай, иншааллаху таӀала. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, хьалха дӀаяханчу хенашкахь и къепалла дӀаяхана, и заманаш чекхъевлла. Шуна хезний вуьйцуш, Думрат ибн Жундуб, радияллаху Ӏанху, элчан сахьаби ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Маккахь вара и Думрат ибн Жундуб, къена воккха стаг волуш иман диллина вара иза элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къена вара иза, воккха вара иза, гужмалле кхаьчна воккха стаг вара иза. Делахь иймано шен дерриг дог хьадиллинчарах вара и Думрат ибн Жундуб, радияллаху Ӏанху. И Думрат ибн Жундуб, радияллаху Ӏанху, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дина, Маккара Мединате дӀаваханчу хенахь шен асхьабаш санна. Цунна лиънера, цунна хезаш дара хӀора дийнахь, элча шен асхьабашна хьехам беш Ӏаш Мединатехь, шен асхьабашна юккъахь. Цигахь ламазаш деш, цхьаьна цигахь марха кхобуш, цигахь элчане Ӏаьнаре ладугӀуш, ша висина хетара ша Думрат ибн Жундубан, радияллаху Ӏанху. Цуьнан дог Мединатехь латтара элчанна тӀаьхьа ваха лууш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь Ӏа а ца велла, Думрат ибн Жундуб бӀешаре хьалагӀоьртина къена воккха стаг вара иза, цомгуш вара иза. Цуьнан бехказло яра тахана хӀижрат бохург. Уггар доккха Делан некъахь къахьегар, элчанна тӀаьхьа вахар, элча волчу Медина вахар, элчан суннат толадар дуьхьа дара церан иза. Уггар деза хир долуш долу хӀижрат дан воьдуш волу Думрат ибн Жундубс элира: «ВаллахӀи, кхин детта са ма дац шен, и сий долу элча волчу дӀа ца вахча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ган ма лаьара шена. Цуьнан асхьабашца охьахаа ма лаьа шена. Шега кечъе къепалла, шен эмкал кечъе, ша новкъа валийта», бохуш, и воккха стаг кхин Ӏенне Ӏа ца Ӏийна, шен эмкал тӀе а хиъна новкъа велира иза. ХӀокху гӀамаршкахь, хӀокху йовхачу тӀекъегина хӀокху малхехь, хӀокху кхехкаш долчу хӀокху латта тӀехь ша дӀавахара и воккха стаг, шен цамгарца, шен къаналлица бехказло яра цуьнан, узр яра цуьнан Дала елла. Дала бехказвитина вара и, элчано бехказвитина вара и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма Думрат ибн Жундуб реза вацара-кх элчанах дӀакхетий бай, элча волчу вахий бай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И новкъа велира Мединате ваха. Новкъахь дӀавоьдуш волуш кху гӀамаршкахь, оцу Медина дӀабоьдуш болчу новкъахь, гӀамаршкахь валар деара-кх цуьнга. И кхийтира ша валарна герга хиллий, радияллаху Ӏанху. Оцу сахьабичо, радияллаху Ӏанху, Думрат ибн Жундуб, ши куьг вовшах туьйху цо: «Субхьанал Мавла! Я АллахӀ! Хьуна гуш ду-кх ша хьан дуьхьа деш дерг. Хьан сий долу элча гархьама, цунах дӀакхиархьама Мединате воьдуш вара ша, я АллахӀ. ХӀоккхахь кхочуш ду-кх шега хӀара валар». Ши куьг вовшах туьйхира Думратс: «Я АллахӀ, хӀара хьоьга деш долу байӀат ду шен, яъни хьуна чӀагӀо еш ву ша, я АллахӀ». ШолгӀа ши куьг вовшах туьйхира Думратс: «Я АллахӀ, хӀара хьан сий долчу элчане ду-кх», аьлла. АллахӀ Дала ворхӀ стигала тӀера сий долу малик Жабраил доссийра элчане вахьюнца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله». Мила велахь, Делан шен дуьхьа хӀижрат деш араваьлларг, АллахӀан дуьхьа, элчане, элчанна тӀекхача, ثم يدركه الموت, цуьнга и валар кхиъчи, АллахӀ Дала боху шен Къуръан чохь, Суратун-Ниса 100-гӀачу аятехь, ثم يدركه الموت, цул тӀаьхьа цуьнга валар кхиъча, فقد وقع أجره على الله, боху АллахӀ Дала. Цуьнан ял шега тӀехь ю-кх, АллахӀана тӀехь ю-кх, боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. Субхьанал Мавла, АллахӀа Къуръан чохь цхьана меттехь хьахийна, массо а меттехь ламазан ял хӀун ю йийцина элчано, Ӏалайхиссалам. Хьаьжан ял хӀун ду дийцина, закат далар, сагӀина хӀума ялар, массо а хӀуманна йолаш, мелаш дийцина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, хӀокху хӀижрат дар ял йийцина а яц. فقد وقع أجره على الله. АллахӀ Дала шегахь ю цунна ял, яъни цунна цхьа а доза дац, шена дика хуур ду ша цунна хӀун бекхам бийр бу аьлла, цунна лур долуш долу ниӀмат, совгӀаташ къайладаьхьна. И санна къайладаьхьна хӀума дуй вай динехь? И санна мел болуш долу хӀума, Дала шен мел хьаха а ца беш йоккхийнарг. Субхьанал Мавла, хӀара марха ду шуна, хьай лераме бусулба вежарий. Хьай лераме бусулба йижарий. АллахӀ Дала хӀун аьлла хьовсийша къудсий хьадисехь. Оцу аятехь АллахӀ Дала: «فقد وقع أجره على الله». Цуьнан йолуш йолу, Думрат ибн Жундубан йолуш йолу ял, «فقد وقع أجره على الله». АллахӀ Дала шегахь ю цунна ял, ша бийр бу цунна бекхам боху, оццул доккха хӀижрат деш, элчанна тӀаьхьавоьдуш вара и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу некъа тӀехь, некъа юккъехь хьо гӀамаршкахь валар кхаьчна, хьагалло, хӀокху маьлхан йовхонан кхерстаро хьебагош йолчу, хӀокху човхаре йолчу гӀамаршкахь валар деара цуьнга хьагаллица, мацаллица, дегӀан ницкъ беш, къена волуш, шена бехказло йолушехь, Делан дуьхьа элчанна тӀаьхьавоьдуш волуш, цуьнга кхаьчна долу валаргахь, АллахӀ Дала: «فقد وقع أجره على الله». АллахӀ Дала шегахь ю цунна ял боху, Ӏазза ва Джалла. Изан, и санна хьахийна хӀума дуй те? Хьай лераме бусулба ваша. Хьай лераме бусулба йиша. Ва Думрат ибн Жундубан санна хьайна ял хьахийча, хьуна муха хазахетар дара? ЛадогӀий вай къудсий хьадисехь АллахӀ аьллачун. Кхин йолу Ӏамалш ягарйинчу хенахь АллахӀ Дала боху мархий бутт чохь: «الصوم لي وأنا أجزي به». Марха шена ду шуна, Дала ша бийр бу цунна бекхам аьлла. Ламазан, марха, ламазан, хьаьжан, закатан, сагӀан, кхидолчу хӀуманашний, кхидолу Ӏамалшний, массо а хӀуманна ял йийцина, цунна хӀара дича ялсамани хир ю, и дича хӀара хир ду бохуш, ша дерриг дийцина, амма АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла шен ял хецна йитина, цуьнан доза дилла меттиг боцуш йоккха ял йийцинарг, элчанна тӀаьхьавоьдучу хенахь Думрат ибн Жундуб хьакъехь хьахийна, шолгӀа къудсий хьадисехь АллахӀ Дала аьлла: «الصوم لي وأنا أجزي به». Субхьанал Мавла, субхьанал Мавла. АллахӀ Дала боху: марха шена ду шуна, ша бийр бу цунна бекхам. Я АллахӀ! Я АллахӀ! Ма боккха бу-кх хьан къинхетам. Тахана, лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, хьайн ларде хьайн марха, хьайн мотт ларбарца, хьайн бӀаьрг ларбарца, хьайн дог лардарца, хьайн ойла ларъярца, хьайн дин лардарца. ХӀокху догӀучу дийнахь хьо тӀекхаьбинчу волчу малхехь, хӀокху гӀамаршкахь оцу сахьабаша муха кхаьбна марханаш, резий болуш АллахӀан Ӏазза ва Джалла, Делан шен дуьхьа. «الصوم لي وأنا أجزي به». И марха шена ду шуна АллахӀа аьлча, АллахӀа ма мала аьлча, и охьадогӀу хи ца молуш хьагаллийра бара сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, тахана церан некъе дан гӀерташ долу вай. Тахана оцу ялсамане даим хир йолчу ниӀмате кхача гӀерташ долу вайна, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, хьайна хьагаллийна къахь хааелча хьайн багахь, хьайн кийрахь, хьайна мацаллийна гатто кийрахь хааелча, ахь дагаваийта хьайна Думрат ибн Жундуб Делан некъе воьдуш, цунна хилла болу ницкъ, цунна хӀокху гӀум аренашкахь хилла йолу йовхонга ницкъ, мацаллийна ницкъ, некъа халонна ницкъ, хьагаллийна ницкъ, бехачу некъа элчанна хӀижрат деш, къаналлий, цамгарий, воккхаллий, и дерриге а хӀума лалош Делан некъе ваханчунна ял хьахийна АллахӀ Дала: «فقد وقع أجره على الله». Цуьнан ял шегахь ю шуна аьлла, Дала хеццийтина цуьнан ял. Оцу кеппара Дала марха хьахийначу меттехь: «الصوم لي وأنا أجزي به», боху Дала, и марха шена ду шуна, ша йийр ю-кх цунна. Ша бийр бу-кх цунна бекхам аьлла, Дала хецбитинчу мелех бу и марха кхабар. ТӀаккха хьуна хӀун до, хьай лераме ваша? Хьай лераме йиша, хӀокху мархий чохь, хӀокху мархий бутт чохь хьо реза ца хилла, АллахӀа хьайна делла долчу совгӀатан, хьай лераме бусулба нах, лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, АллахӀ Дала вай къиношна гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала хӀокху догӀучу деношкахь вай кхобуш долчу мархина ял йоккхайойла вай, шен ниӀмате хир йолу ялсаманеш лойла вай. Оцу сийдолу элчан некъах даханчарах дойла вай. Оцу сийдолу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракхаш бухахь Думрат ибн Жундубца, и санна болчу сахьабашца гулдойла вай сийлахь байракхаш бухахь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات.